Wangalizi watukufu wahe Comores Info, assalamu alaikum. Usiku wa leo rihundrana ili rihadisi mbapvi pvwadzima na wanashe hatru ikao wafanya association, association ikao ngiyo hunu Paris, ikao ye association iyo, ngaridjo wakaribisha pvanu ili washinde wa représenter iyo. Ye association ngiyo na ntsabuho, ntsabuho muhimu, hauka ntsabuho ikao ngandzo zisaidie le bavu, bavu ikao ngwadjo livumbua pvanu, ili ribasause mbapvi entsi yahatru. Assalamu alaikum, wanashe hatru ikao nganyi harumwa e plateau ya Comores Info. Alaikum salam. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hatru Siti, ikao inde mzingara mapesa wahe association. Est-ce que ngedjo kiri udji présenter osoni mwa Wakomori? Ewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi, Madame Sitina Mwinyi, ndo mdjuwa ezi hambu, mi nde trésorière principale wahe Ilangi. Hama ndeli mdjuwao, shinu shama ikao rishitungu nyumeni. Donc, yapvo, tsidji présenter en tant que trésorier, sha mi ndo wanama wadji présenter, ili hahudja rindjie harumwa omnufu waheze hadisi zahatru. Ngasi pvwadzima na Fauzia. Fauzia, hazi yaho hindri namwe association. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, paro Fauzia Hassani, mdjuwa ezi hambu. Mi secrétaire général wahe shama, niko huangalia tsena e mawasiliano pvwadzima neze projet. Voilà, donc, yapvo iyo nde ze dhwamana nikiwa no wanama, nikazana nitekeleze. Ngasi pvwadzima tsena ne mwanamshe hatru, Najati, eka ushinda utso urongoza mbapvi, ure salamu wandru ikao ngwarudungao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, watukufu. Mi Najati Mohamed, présidente yahe shama sha Ilangi Ilangi sha Hambu, mi mshe hatru Shuani Hambu. Samahani, sho wandru ikao ngwarudungao, ngwadjuzisao, e Ilangi Ilangi, e shama shinu shidjadje. Zabari mwa ipara Ilangi Ilangi, e shidjadje, e shama shahanyu. Eka ngapvo mdzima wadjo handza adjibu, eka Siti, eka Sitina, eka Fauzia, e muhimu tsushinda ri Wakomori waelewe namna. Madame la Présidente, ye fursa iyo ya huonesa. Madame la Présidente. Marahaba mendji, holi dzina, worikana shuwa madzina mendji, sha ritsauwa rirenge Ilangi Ilangi, ba yo nde le fleur la, lilo haku Hambu hatru, donc yo ndo pvahanu raka hu appuyer yapvo rirenge le dzina la Ilangi Ilangi. Ewa. E association inu nge regrouper wandru, est-ce que wanawashe bahi, hau na wanaume, hau ina association ikao ngiyo ouvert wandru pia, inu ngiyo Hambu bahi, hau ndo wandru wa Hambu? Ndo wanawashe wa Hambu, ndo wanawashe wa Hambu. Nene. E fikira hindri, eka nga mwanamshe watru ushinda arenge omrongo tsena. Ezi djadje ukaya inu association ikao ngiyo na wanawashe bahi? Tsidjo renga le kalima ho eleza apvo, mba nari rangu ha harumwa le omkontsi wa kindruzade wa shikomori. E mazama, harumwa e Komori, pvwaheya zehirimu za wandru wazade izo pia, harumwa hunu Farantsa, pvwaheya mazama ya shindruzade, ya heze hayasa na huloza na izo zontsi pia. Halafu yapvo ndo pvahanu raroshea, shama sha kimashughuli, ngera kahuwa nda rifikiri namna ya hudjipanga, sha ardjo lozeleza hosoni ho, sha yende pvahanu zanguha, ndo pvahanu, ndo mnufu wahe hadisi, zanguha yapvo. Sitina, tsikandza ndjuwe, Sitina, e namna dje wewe wakahudja hata udje uke harumwa e shama, udje tsena wewe omdjini hanyu ndahu, par exemple, Wakomori waelewe uka inu i regrouper midji mindji, tsi nde hilo? Oui, d'accord. En fait, ye shama rilancer appel ya he région. Donc, wandru wende wadji présenter parce que handani rikana commission, raka hu, raimete ili hahupanga ritsahe wandru mbapvi ha mbapvi, ridje ritsanganyihe rifanye shama. Mimi urongoa pvanu, hama ndeli nahamba mwandoni, mimi Sitina Mwinyi, ohatru, ndjwezi Hambu. Donc, ridja ranisa ye commission iyo, hata ridje ripange shama, rishinike le dzina, hata ridje rihundre pvanu, ili ridje randise association hata hapvasa inu. Voilà. Nika rendez-vous wa Komori le 26. Le 26 mai, le dimanche inu, hunu Paris, en région parisienne, hunu Stains. Oui. Donc, e zinu ntsabuho za hindri, za bari mfanyo zinu ntsabuho zinu? Yewa, rikusudia, déjà c'est la première activité rifanyao randzi ikao ndo rapangishiha. Halafu ye activité inu principalement, inu ngarifanyao ili rihundre fonds, ridje rifanye jumba laho wanawashe wa Komori hula masiwani. En fait, ye objectif yahatru ndo hufanya le jumba ilo, ili ridje ridjihundre yapvo, randzi ye mwana, randzi mnaidjana, hata uhundra mndru mdzadze, hata ndeni mwanamshe wa kikawaida wahatru wa shikomori. Donc, ye projet yahatru nda inu, ndo ukaya rifanye ye activité inu, nana zasa ya hosoni rendao iho, ili hahushinda rihundre fonds suffisant, ridje ritrendziani le jumba ilo. Voilà. Ewa, linu jumba la, inu foyer, inu bibliothèque, inu jumba hindri mwandzo mfanye, ile wa Komori wa ile. C'est pas un foyer, c'est pas une bibliothèque, c'est une maison régionale pour la femme, pour la femme. Pour la femme. Donc, quand on dit la femme, c'est en général. Yapvo ngandiso randzi mnaidjana, hundra hata mndru mduhazi. Donc après, hosoni ho, ngapvadjo uka ndrongoo zindji, sha, en fait, projet phare, nda iyo ukaya riwahe jumba la régional, lahe mwanamshe. Voilà. Apvo wanama tsena ngwadjo udja udjeleza. Ngedjo kiri, Fauzi amdjibu tsena, mwonese ze fikira. Oui, oui, apvo, zahe soirée inu. Zahe journée culturelle. Naam, marahaba. Yapvo e journée yahatru ripanga ili ridjuse mapesa yadjo husaidia, rende hama nde namna mwana Mastina yazeleza yapvo, riwahe le jumba ilo. Ama e shama shahatru shikantsi ili ya husaidia mndru mdzadze ya basauhe. Halafu yapvo harumwa o basauhe uyo, e maison de la femme, maison régionale de la femme, iyo ngedjo hudja à long terme, halafu sha ngarandisao, ridjo handza rirumie eshilio, ili risaidie ripange eshitsio. Eshilio nda shipvi, ridjo handza rivaloriser zila foyer, hwamba foyer yapvo. Idji mbali na mbali rirumie foyer, ili ya hufanya ze activités. Mana eshama shahatru shinu, baadi ya randza rifanye tafauti ya heze, ani, rendjeze, harumwa ze hayasa, shama sha kihayasa, rifanya shama loi 1901, ili ya huritsongeza ridjihentsi, namna pvoko ngadjokana sharia mshindzi na izo ntsi pia. Rikena tsena wadjau faliki. Ze faliki zahatru ndo husaidia emndru mdzadze ya basauhe. Ze activités rifanyao, ngari rumiao atelier rikofanya hunu Farantsa, radjo handza rizibalie hondro masiwani, zende zasaidie, zibasauhe emndru mdzadze yashinde yadjitsahe. Voilà. Halafu ze atelier zo ngapvo couture, ngapvo emashono, ngapvo upisi, ngapvo ze atelier numérique, ngapvo na soins et beauté. Apvo ze atelier phare zahatru ndizo randza rizibalie hondro masiwani, haizo ze foyer zidjo rumishiha, wanawashe wadoshinda watsanganyiha, sha izo zontsi pia hutsanganyiha rifanya izo zontsi pia, iyo ngeza yao ula mdjulano, ngeza yao ula mwishilizano, ngeza yao ula mwafikiano, no hutanga pvwadzima. Apvo izo ndizo radjo handza. Halafu ngeza yao omwishilizano uwo, sha tsena pvo ritsanganyao emabeya yontsi pia, yapvo zijanibu zontsi pia ngazidjihundrao, itsongeze ila fossé, kamdjudjua hurumia ye expression, ye entre mndru mdruhazi na motro, ripvunguze, yaani mdzadze na mwana wadjuwe ukana, wakena pvahanu pvahao, pvwa mahadisi, entre wandru wazade. Voilà, ili ye mdzadze. Samahani, ngwonesa ukaya, eshama shahanyu, ngaendzao tsena, sidje na ula uwandzani kao ruhu wanu wa ula Komori, mwandzani, mdzadze yake mwandzani wahe mwana, namna ya utowa ze barrière. Nde namna iyo. Halafu randisa hunu heliyo, nde heliyo kaya ze atelier numérique zo hutsongeza wana hatru warisomo eze technologie. Pvaheze atelier cuisine hau couture, zitsongeza sisi, risomo wana, ula usonya, e udjo usonya kofia, ngudjo some mwana, e udjo usonya e nkandu, hau le gauni, sha izo zontsi pia ngazidjao ili zisaidie, heni wamba uwandzani, no mwishilizano, no mko pvadzima, ili rilatse ila distance ilio entre ula mdzadze ne mwana. Voilà. Ah, madame la présidente, leo harumwa eze atelier izo, par exemple, ngaridjuwa uka ngapvo wana wendji wazola hunu ikao wadjo handza wafundishiwe ndrongoo zindji, hama ndo upiha, hama ndo usonya. Est-ce que leo, namnadje ya ufanya ili mndru ya adhérer harumwa association, ili yadje ndo participer ze atelier izo? E izo ukadje, eka sitina, pvahe ngwandzo ya djibu, eka Ze atelier no mari randisa hasisi wanawashe wa Hambu no wana hatru, sha ribuwa ha wala ze associations zindrwadjina ngwadjo hudja wadje, warangariye, wandjiye harumwa ze atelier izo. Nga, ona fa, rifanya ouverture, yasi utsanganyiha, riombisane, ola udju, utso hudjuwa, ola udjuo ya some, ola utso hudjuwa. Donc, ribuwa harumwa ema mazama, rifanyo hazi pvadzima, rilo pvadzima, wadje wadjo dodjwa hudja werangariya harumwa ze différents ateliers rifanyao. Ah, ngoneso ukaya ye association iyo, kayitsi juste ya ukaya kanganye ze atelier, wandru pia, e bashike, ngoko katsa mwa association, lo mwa association ndo djina, sha ngedjo kiri yadje, ili yadje yafundishe namna ya ufanya. Ndehelo, parce que ngarifanyo hazi ndasi na différents ma partenaires wendji, hau associations zindji, zilo rifanyo hazi pvadzima. Donc, ma adhérents heze associations izo, ngwadjo hudja wadje hau wa participer harumwa ze activités, ze ateliers ko organiser. Djwandza nendjeze mbapvi haweleza. Endjeza, endjeza. Tsamba, tsandza nambe ukana yapvo, justement, ho si upangi hama na pvala randisa ho djeleza, namna ya hatru, ne namna rakantsi, pvo radjipanga, loi 1901, rarumia sharia isho ho djipanga, yapvo ritsengelea o mdji rakantsi, rikantsi La Courneuve, yo nde base ya hatru. Haizo, hotsaha rindjie harumwa ila paysage associatif, ani rikenda sina wananyatsi mazama mbali na mbali, ritsengelea makungumanyo. Ngapvo kungumanyo lilio La Courneuve, lambwao nde FACLAC, Fédération des Associations Comoriennes de La Courneuve. Rende rindjia en tant que shama. Ngapvo kungumanyo lambwao PFAC 93, Plateforme des Associations Comoriennes du 93, Seine-Saint-Denis. Yapvo La Courneuve ilio 93, yapvo rende rindjia. Donc yapvo ngeritsongezao ridjua mazama mbali na mbali yapvo, ila PFAC ikana projet ya hufanya union ambao UNACOF, Union des Associations Comoriennes de France. Yapvo rindjia, riroha rangu pvo mdjini La Courneuve, ridja harumwa département 93, rende harumwa national, UNACOF, et association, Union des Associations Comoriennes de France. Halafu yapvo izo zo pia hautsaha ritsengelee Wakomori hama ndasi, ritsanganye fikira, risaidilane, mana de namna siku hambwa l'union fait la force, yapvo djo handza ritsanganyihe, wo ndo muhimu hatru. Halafu yapvo ze atelier, bien sûr, eka ngarifanyao, bien sûr ngarifanyao, wana hatru sha, e mwana hatru, e mwana mbavu djindo adjia zalwa ni mwananyasi wa mwana hatru ba, ya ngudjo hudja yafanye, yandjie, ya bénéficier ne atelier, e sa djo kwa hufanya. Voilà, bon. Na redjei harumwa e journée ikao ndo ngwayonao pvanu le 26 mai. Ngushinda urambiye parce que le photo hama ngilo titi mbapvi. Namnadje message ndino wadjo upveshe wandru ikao ngwaridungao ili washinde wadje le 26 mai iyo. Haukaya ngaridjo ka le 26 mai ngapvo activités zindji. Handza tsena wandru wataweze polémique. Ele date linu mlifixe dje, namnadje mwaka ufixe le date na le 26 mai, hauka Komoro siku iyo ngapvo investiture. Eli nu mlifixe avant, mlifixe après, hautrawa polémique. Yewa, andjo répondre mbapvi yapvo. Oui, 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 oui. Yewa, samahani. Hau répondre ha ufupvi, en fait, pvanu ye journée hatru inu karidjatso i préparer d'un coup, harumwa 3 mois. Sha haina ndrongoo nde za préparer wa randzi muda. En fait, date inu, hudja rifanye ye journée inu riprépare ngasina mwaha wa kamili, raka hulinda le date linu. Donc, ye salle inu rihundru randzi 2023, à peu près, une année, hein, en 2023. Donc, ye date kanda inu, ça n'a rien à voir avec na madate mandrwadjina. Donc, ridja, unu mwaha, idja, c'est le 26 mai, ngapvo ndrongoo zindrwadjina ya mahalani. Yo coïncidence, sha, ça n'a rien à voir. Donc, ye journée yahatru yahe le 26, inu ika programmée depuis longtemps, sha tsi uka inu, ritso hudja djau, ramba bon, narifanye. Voilà, et pour enlever toute chose, inu ipréparewa, randzi hale, pvatsina uka pvwaka ndrongoo za saya, ridja ridjihundru finalement, ngapvo activités zindji, c'est vrai, le 26 mai, mais c'est normal, heni mndru hakaza ze date zahahe, donc i coïncide na wandru wadjina wendji wafanyo activité, mais ça n'a rien à voir. Donc, karidjadjo djuwa hamba ka karitsufanya, parce que c'est izo ndrongoo ikao, rizi préparé, hama nde heli mzidjuwa uka, ndrongoo nde za préparewa, donc karidjadjo djuwa hudja ke tout d'un coup ri décide rifanye ndrongoo fulani. Donc voilà, c'est ça, inu hambwa coïncidence, tout simplement. Riono ngadjuko ka tarabu, ngapvadjuko ka concert, ema artiste, ushinda urivumbulie mbapvi ema artiste, au kariono ka, ngapvadjuko ka wandru, usikiyo. Ah oui, ngapvadjo kaya ze activités za kiutamaduni za journée culturelle, à savoir que ngapvadjo ka wadaha, ngapvadjo ka brocante solidaire. Voilà, na pvo ngamwandzo niradjise mna hindru mtiti harumwa e brocante solidaire inu. E brocante solidaire inu si wanawashe. Ngalipvango kaya, si wanawashe, si handzo kana nguo zindji, na ndrongoo zindji. Na si mwanamshe, si wandru wadziro, parce que mndru tsodja urenga nguo huiva usiku udzima bahi huitra harumwa placard. Halafu ridja na idée ya ukaya eri wono djenge ri rénové mbapvi rifanya mna brocante solidaire. Wandru watowe ze nguo izo, ili hausaidia mana izo nguo ko ngazidjo hurumishiha harumwa wananyasi wendji. Donc, ngaridjo fanya e brocante solidaire iyo, rihuze magauni yayo, halafu eka rihuze magauni yayo, ngapvadjo ka mna parti ko ngudjo revenir harumwa e shama, ce qui est tout à fait normal. Hahandza tsena ritowe mbapvi, parce que sisi tsena ngarandzo risaidie swafi harumwa ye planète, ritsihentsi zindru tsa zina ye écologie, ridorantsi ze nguo ze undanyi hata bahi. Donc, ngarisanao rifanye brocante iyo. Ngapvadjo ukaya wadaha, ngapvadjo uka défilé de mode avec partenaire wahatru wa Vayaleso, ngapvadjo ukaya aussi défilé yahatru si wadzadze no wana hatru ili rionese wo utamaduni wa kihatru. Et puis après, ngapvadjo uka concert ikao, e concert iyo namdje ha wendji ba kamna hudjitsa, ye udjo pvenya halatsa hewe, mana ngaridjo ka ukana bibi Zaza, ngamdjuwa. Ah, Afrika yayi, mwanamshe watru connexion bisita wambapvi, ngamtsodjuwa iza he, ize studio. Haka harumwa ukaya ngapvadjo uka bibi Zaza, ngani mwezo babu. Ngapvadjo uka tsena Sultani, ngapvadjo uka Faridi, ngapvadjo uka Zile, na wasawa na wasaya ngwao wendji ma artiste. Ewa, ngone soka usiku wa utowa hamu hau, usiku wo, dimanche, usiku wa utowa hamu, ridji déstresse, ridjo henda ndro harumwa ze vacances zidjao, rizi préparer. Ehe, nde hali iyo. Ok. Ah, tsiono tsena ka ngapvo mahala tsena ika ngedjo kiri mndru yale shahula sha kikomori, ngedjo kiri ngapvo ize brocante, ngapvo shahula, uka ngapvo sisi wasa sudjibu wa hula, apvo. Ah, vous inquiétez pas, vous serez bien servis, hein. En tout cas, kapvatsi utamaduni wa shahula wa shikomori utsodjo hundriha yapvo. Hene mba hindru mdjo ka huyandza, bien sûr, hata ripense zaho wana watiti, ze ndrongoo pia, en fait, kamna hudjitsa. Namdje ha wendji wakana baraka. Ngarimlindaoni, et vous serez bien accueillis. Mtsikene usikiyo tsena hata wana ngedjo kiri mndru wabaliye hau, usikiyo. O wana na wadje, bien sûr, ngapvadjo ukaya hata espace dédié, juste yaho wana wao handza riwa occuper, watsidjo djianuye, mana ngamdjo ka mwana mtiti, yenda harumwa tengwe la wandru waduhazi, des fois, il se sent un peu, ngudjianuye, donc, riprévoyez tout ça là, c'est prévu, ili watsidjo tabiha. Voilà. Ah, riono, au kaya, riono kanyi wadzadze, au ditsena kamdjadiwaza. Ndrongoo ikao zirementsi, o Wakomori waone madji ikao yarementsi, Afrika ntro ya fishi pvanu Wakomori waone, usikiyo tsena, mfanya ino ambilwao urgence Comores, ili mtsahe mapesa ya usinda msaidie ma sinistrés. Ma sinistrés. Oui, oui, oui. Handza nidje mbapvi yapvo tsena, miongoni mwa ze ndrongoo za rihafilisha swafi, mana mwono ye madji ya Sihambu, On était les premiers à répondre harumwa ye opération yo, mana c'est normal, yo nde région yahatru, la tsi ndrongo za kanyangu, rishindi ripaliye, c'était la première opération rashinda raifanya en tant que association randzi rakantsi. Donc, ika muhimu rifanye ze ndrongo izo, risaidie zila famille zahatru, Mngu adjaaliya tsena, ritsanganyana makungumanyo ya saya, hama ndehele mwana mafau ya zamba pvanu, ili ridje ri récolter fonds tsena, za hwenda toujours rasaidie. Yapvo mndru ntsi un petit peu wanama, wadje exprimer mbapvi là-dessus, sha ze ndrongo, rizirenge mihono yo mili, Mngu ndo djaaliya rishinde riwaswili, inshallah. Oui, tsidjo andana yesho bahani leze. Affiche watriya pvanu. Ye affiche watriya pvanu hama nde namna wazeleza pvo imadjala yandisa, pvala rikazana, rirohe tsozi ela hatru, ili ridiriki ze famille o djamaa zatru. Halafu, baada yapvo imadji yakazana. Riono kaya pvo yakazana heliyo, apvo kayiri, rishemeze, ripare yala mazama mbali na mbali, wananyasi, rilio pvwadzima, ili ridje rikantsi, rifikiri pvwadzima. Izila ramba we lwa shifarantsa, ripare, appel au cerveau collectif. Ridje rifikiri. Halafu, alhamdulillahi, mazama mendji hama nde shama sha Union des Femmes Comoriennes, basé à Cergy, waishia, hama nde shama sha ki wananyasi wa Ndzuwani sha Wema, hama nde FACLAC, Fédération des Associations Comoriennes de La Courneuve, hama nde FAC, hama wadja, hama nde Orfenco, ilio basé La Courneuve, rikantsi rifikiri. Halafu, ye fikira ya handani ya ridja ndo ka ripange collectif. Mana zila kazidja rihundra hasishe, zihundru si wa Komori. Donc, yapvo, iyo déjà irimakinisha, iyo nde ila ya handani riko utsaha, nde ila solidarité, ndo upvwadzima. Halafu rihundru wananyasi, ritsanganyiha heliyo. Ye fikira ya pvili pvo rahamba ka ngaritsanganyiho rike kungumanyo, rike collectif, yapvo wananyasi wahe le kungumanyo pvo ralifanya, warambia, enga mwono dje baada ka nyinyi ndo mlo na événement ilio karibu pvanu, shuhuli ilio karibu pvanu, eka ribaliya kesi, ridja rihantsi yapvo, harimwa ye journée ya hanyu, ili iruhusu heni udjodja yapvo, yarohe le tsozi lahe ritrie yapvo, ili ridiriki eze urgence, hata ridjo do fikiria eza saya. Halafu, bien sûr, rikubali, si nde rashemeza, wananyasi wadja, watsaho o msaada wo rikaze le kesi yapvo, yapvo ngarikaza kesi yo, na humparani, ha windji, heni udjodja ili yarohe le tsozi lahe ritrie harimwa e cagnotte solidaire iyo, idjoka ukaya yapvo harimwa e journée, toute la journée, izingarwa wo no wananyasi wahe collectif iyo, yapvo ili ridje ridiriki o wadjamaa zatru, harumwa ele kafa la madji la mkinisha linu, harumwa tsena, parce que, mathalan, wananyasi wa Wema, wao walili ukana kweli ngapvo madji, sha eshi rema ohaku nde choléra. Yapvo ngaridjo angalia ze urgence, ridjo hushinda, ridjo hudjailiwa, ridiriki mana izo nde zarihantsi pvanu, ha kungumanyo, ha shama, ndiyo, ndo msaidilano, ndo mparano, ndo mwelewano, ndo mwafikiano. Voilà. Madame la Présidente, wende dhwamana wahe e shama shinu. E message ndrini wadjo pvesha wandru kao ngwarangalia uleo. Ngwarangalia e masihu ya leo, hau kaya yo, e nde journée nkuu ilo Paris, nde le 26, le 26 e journée nkuu ilo harumwa hunu Paris, ilazimu wandru wakesta. E message ndrini wadjo pvesha wandru kao ngwarangalia o. Marahaba kweli. Mrengo shabaha shinu ni lalike ni o ramhu, ra wandru, ra mbaba, ra mdzadze, mdje mbalo wana, mdje ha windji, mdje mrishangirie, mdje mrihimilie, harumwa ze ndjema zinu, ba izo ndjema zidjohu zahatru sontsi pia, zahatru sontsi pia, donc mtsikane harara na mbalo wana, ba ngapvo espace yafanyiwa pvo ilo na ntsavuho, watoto ngwadjo djwanda wado tsavuha, ngapvadjoka madhwamana apvo wado angalo wana, nasi wadzadze hoka apvo rido zina, reangala ze ntsavuho ne twarabu yahatru, sambwa pvetu. Donc, ngarimlindaoni ha windji entsu iyo, odjo pvenya halatsa, aona rifanye jitihadi, ha windji, ha windji ngarimlindaoni, le Astin, à partir ya midi, ngaridjoka apvo, avec un accueil vraiment formidable, service accueillant, et kapvatsi, kamna hudjitsa. Wanu wakohandza e hayasa, lazimu weshelize ukaya djumba ndjongo, ukaya apvo, ngapvo. Ema artiste, ukaya. Djo popo, djo popo, nga, djo popo, wodjo, djo bandjo, djo popo ndo djo kawo. Sha ngamdjuwa uka, yo Hambu, apvo, estari wahatru Mhambu Bibi Zaza, udjo udungwa ni Faridi Saido Mandza, adungwa ni Sultani, na Zile, Maweni, amo ya Maweni, et puis na Djatu, et puis ne mwana hatru Amisi, donc, wao ndo machanteurs wadjo kawo, inshallah. Amisi, wadje nari précise que Amisi wa he Star Academy, a participé à Star Academy. C'est vrai, il faut bien le préciser aussi, hein. On est fiers, on est fiers d'elle. Wadjo ukaya Star wa sa tsena hao. Oui. Amisi wo mwana hatru, Amisi wo mwana hatru yaka harumwa Star Academy. Ah, ok, ok. Yakapvira harumwa Star Academy, yakauheza. Yakapvira harumwa Star Academy, ah. Belle. Oui, oui. Riono e générosité yahanyu ukaya kamtsufanya journée juste yahanyu bahi sha mridi tsena mfikiri ya wandru ikao waremwa ne le kafa Komori, ndo upara wandru ikao ngwarangaliyao pvanu masihu, wadjo urangalia tsena, wadje le 26, au ka le 26 iyo ngedjo ukiri, mndru yafanye e don yahe, ngapvo caisse spéciale yapvo, ikao yo c'est caisse ya association, inu juste ya usaidia wandru ikao, eze nyumba zimenyeha, e madji yamenye, eze ndrongoo za kahula, eze ndzia. Donc, ya usaidia eze famille ikao, e shizungu, wanu wamba nde ma sinistrés. Ikao, voilà, wakati mwindji, wandru walo. Est-ce que ngedjo ukiri usiku iyo mndru abale nguo, hau ngeandzao mndru abalie, nde ndrongoo mndru ado ushinda, hau ngeandzao mndru abalie mapesa, hau pour aider les sinistrés, usiku iyo, est-ce que on peut amener, ou bien, e brocante ngedjo ukiri? Rifanya caisse ya cagnotte solidaire ya mapesa, mani apvo iyo nde urgence, sha ngaridjoka ripanga, e la mairie ya La Courneuve, harumwa e FACLAC, présidente wahe FACLAC, Amina Mwinyi, hatsaha salle, ili ridje ho usoni ho, ridje ripange monano, ani shuhuli, idjo ushinda iripare, apvo ndo pvahanu ridjo upara ze nguo ne ze matériel. Ama wakainika urgence, riono ka waritsaha, iyo ndiyo waritsaha, wabalia le caisse ye cagnotte wadja wahentsi, halafu rikubali, sha e logistique, yapvo ngari organiser u, nde mana le kungumanyo collectif yafanyiwa, ili ifikirie, yapvo ndapvaha iyo nde urgence, sha pvo ngapvo eza maudu no ushao, inshallah. Ewa, ngoniso ukaya le 26, inu namna ya usaidia en urgence. Donc, ndo tsotia amba hindru, wandru ngwadjo hula eze ndrongoo hula Komori, wandru wasaidie directement, uka ngapvo wandru ikao kwatsu lamba hindru, hau ngwalalao nayi, wandru ngwadjo wasaidia direct, sha honiso ukaya pvo, Amina Mwinyi, hatsaha salle, ili wandru wadja wa collecte ze ndrongoo zontsi pia za ushinda zisaidie wandru ikao ngwao harumwa tabu Komori. Hauka za kifu, hauka ya ngarendao, e mahadisi ngadjipvao, ama, nafruka ya, ze ndrongoo izo, hauka za kifu, kanga, eka, hauka za kifu mpango watru wanu masihu, kanga rionane, kanga ridjuka ya harumwa e journée inu ya le 26 stan, Inshallah. Ya midi, eka Mungu apvendze, ili wa Komori, ngandzo mdje, mndru atsibaki harumwa ordinateur, uka ngaridjo couper enu wakati. Non, non, voilà, wandru na wadje pia, wadje stan, est-ce que mshinda urambie namna ya ufanya, shombo hindri ni mndru ako urenga hata waswili stan, harumwa eze transport en commun, uka ngapvo wandru wa ikao wadjo kandza udunge transport en commun? Ewa, harumwa ze transport en commun, ngizo ha windji, c'est bien spécifié tsena harumwa ze affiche. Wandru ngwadjo udja hudja warenge RER B, wadje La Courneuve. Ngwadjo udja urenge RER D, wadje Pierrefitte. Ngwadjo udja urenge T11, wadje mahala mbwao La Cerisaie. Iho pia ngapvo mabusi yadjo hudja stan. Et aussi, riprévoyé navette idjo do fanya un peu ze, ye coin yo, surtout La Courneuve na Pierrefitte, ha hwenda hurengo wandru wadje harumwa ze ntsabuho. En tout cas, affiche yahatru ngiyo bien précis, na mwangalie ndro sha tout est indiqué. Donc, mndru kana utawa, et puis c'est wo mdji kao très proche de Paris, ngo, wandru ngwaudjuwao ha windji. En tout cas, kapvatsi utabifu parce que navette ziprévoyelwa. Ngapvo tsena ngwadjo udja hudja Saint-Denis Université, warenge métro wadje Saint-Denis Université, ne haina bisi kao ngalidjo Saint-Denis Université. Yapvo ngapvo 255, yapvo ngapvo le 253, ze mabisi yao pia ngadjo hudja harumwa ye espace kao ndo djo kafanya ze ntsabuho. Donc, en matière de transport, on est bien équipé et espérons que wanadamu ngwadjo répondre ha windji, hahudja waridjuwe habari, wadje washangirie, wadje wasaidie, mana pvo ngwasaidiyao wananyasi ikao ndo wahutadjao zendrongoo izo zontsi pia. Voilà. Ika nga mwanamshe watru adjoandza pvahe yarenge omrongoo ili haukaza kifu ompango unu wa pvanu masihu, hauka unu mpango muhimu, ndo udjuzo wa Komori ukaya le 26 mai, ngasi stand à partir ya midi, mwanamshe watru Sisina haonesa inamna ya hwenda, hata ngapvo navette, donc yapvo ndo tswenda à la gare ya La Courneuve, ngapvo RER D, ngapvo RER D, B, D, zontsi pia. Voilà, zontsi pia, ete, en effet, ze transport pia. Ha gare yapvo ndo tsotre GPS, ngotso. Voilà. Oui, oui. Ika haubaza ompango watru unu, ika ngapvo mwanamshe watru udjwandza yarenge omrongoo, ili ribazo, oui, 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 renge omrongoo. Tsandza nirenge omrongoo ili nitekeleze ze shukra. Nikushukuri. Mwenyezi Mungu nahubariki, mana pvo warinike occasion ya hudja pvanu ridje rieleze wahuishiliyao, waridungao, eze anzima zahatru, riono anzima ndjema, mana ngarifikiriyao, ridjo handza rifanye ndrongoo ndjema uhusu emasiwa yahatru, uhusu lebavu lahatru, halafu eze anzima katsondelea lebavu bahi, ama ilo ndo ridjuwao, randza randisize yapvo, ili reneze e Komori kamili, eke Mwenyezi Mungu apvendze. Apvo nge marahaba mendji, mendji, marahaba matukufu. Marahaba, marahaba, mpango waho unu, waripara. Rimshukuriyani, haukaya yo nde hazi hatru, ilazimu rionese wa Komori ze ndjema, haukaya leo ndo handa ndrona association ikao ngazi organiseo, tsapvo ikao ngamfanyao. Sha amma tsena, ndapvo ka ngamfanyao zinu atelier, atelier za usoma, atelier za, hauka ngapvo wadzadze watru wendji ikao, na wanawashe watru ikao, wadjohandza wandjie harumwa ze métiers za numérique zinu, ngapvo wadjohandza wafundishe usonya, ngapvo wadjohandza wafundishe mbapvi utsofanya mna sambusa ukola muhimu. Mwana, donc, yo ndo handani leo rionao association hilo, haudisana kamdjaba imi wangu, sha ngamparao wandru wontsi pia ntsi hambu bahi, sha hata kamdunge harumwa washiri ngwandzo yadje, ngedjukiri yadje, ili ribasause entsi yahatru, haudisana rike konyo ndzima. Marahaba mendji, hata mpaka ndapvo, marahaba mendji, ardonana, eka Mungu apvendze. Marahaba. Ifu mosi, nyontsi pia, Insha Allah. Insha Allah. Marahaba mendji. Haya, salam. Rendez-vous le 20.